Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadinil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nurikas sari wa madadikal jari, wajma'ni bihi fi kulli atwari, wa ala alihi wa sahbihi nur. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bil lisanil jami'ah fil hadratil wasi'ah, salatan tumiddu biha jismi min jismih, wa qalbi min qalbih, wa ruhi min ruhih, wa sirri min sirrih, wa ilmi min ilmihi, wa amali min amalihi, wa khuluqi min khuluqih, wa niyati min niyatih, wa wijhati min wijhatih, wa qasdi min qasdih, wa ta'udu barakatuhu alayya wa ala auladi wa ala ahli wa ala ashabi wa ala ahli asri. Ya nur, ya nur, ya nur, ij'alni nuran bihaqqin nur. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta para alim ulama, guru-guru agama, para asatidz, hadirin hadirat, jamaah Majelis Taklim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masih membicarakan dari bab yang ke-60 dari kitab Riyadus Shalihin tentang sifat pemurah dan menginfakkan, membelanjakan harta pada macam-macam kebaikan karena percaya dengan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis yang kedua daripada bab karam wal jud. Wa anhu qala, daripada Abdullah bin Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malih. Qalu ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilaih. Qala, fa inna malahu ma qaddama wa mala warithihi ma akhkhara. Rawahul Bukhari. Daripada Abdullah bin Mas'ud, beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, ayyukum malu warithihi ahabbu ilaihi min malih. Siapa jua dari kalian yang harta ahli warisnya lebih dia cintai daripada hartanya sendiri. Jadi ujar Nabi, siapa di antara buhan ikam ni nang lebih sayang lawan harta ahli waris? Ahli waris tu anak, bini, kan? Ayo, siapa di antara kalian yang lebih mencintai harta anaknya, mencintai harta pasangannya daripada mencintai hartanya seorang? Tentu dalam bayangan kita, kita misalnya baisi anak, kita baisi rumah, anak baisi rumah. Misalnya kita nih katuju lawan rumah si anak, tentu jawaban kita kadada. Dan memang itu jawaban para sahabat. Ujar para sahabat, "Ya Rasulullah, ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilaih." Tidak ada dari kami seseorang melainkan dia lebih cinta hartanya daripada harta warisnya. Lihati kuitan kita tuh. Biar kita baisi rumah ganal, baik. Mama nang saurangan di rumah, hakun di rumah sidin daripada di rumah kita. Kita bujuk, "Mak, hakunkah bagana di rumah ulun?" Nah, tatap sidin katuju di rumah sidin. Nah, pada rumah paribasanya halus. Kita menyiapakan ganal, paribasa ganal kamar kita ada, ganal kamar di rumah kita nang kita siapkan sagan sidin daripada rumah sidin paribasanya. Tatap sidin katuju rumah sidin. Dibawa ke rumah kita, gelisah sidin kahandakan bulik. Orang handak bulik tarus, handak bulik tarus. Nah, jadi tentu ketika ditakuni baginda Nabi, jar Nabi, siapa di antara buhan ikam ni lebih cinta kepada harta anaknya daripada hartanya seorang? Barataan sahabat menolak itu. Jar Nabi, jar sahabat, waktu itu toh, kami Rasulullah ai, cinta harta kami sorang, rumah kami katuju bagana di rumah kami, kandaraan biar buruk ha amun kandaraan saurang daripada injaman. Pun anak dipakai misalnya, hakun biar paribasanya basapida haja ka mana-mana daripada basapida motor, tapi sapida motor anak. Itu pahaman para sahabat itu. Qala, bersabda baginda Nabi. Ini Nabi menjelaskan. Ujar Nabi, "Fa innama lahu ma qaddama." Maka sesungguhnya harta dia, harta nang sasungguhnya nang cagaran kita ambil manfaatnya, harta nang cagaran kita nikmati, itu ma qaddama, apa yang kita dahulukan. Ma qaddama, apa yang dia dahulukan. Napa nang inya impakkan di jalan Allah, nang inya sedekahkan di jalan Allah, itu nang sabujur-bujur hartanya. Karena itu nang cagaran abadi, nang dia ambil manfaat di akhirat kaina. Jadi urang nang basadakah itu sebenarnya inya sayang lawan hartanya. Karena begitu sayangnya, inya kada handak bapisah lawan si harta nitu. Amun disimpan, diganaakan di dunia nang ini, cagaran tapisah. Bila inya mati, selesai, tapisah sudah. Nya dunia ni bila kada kita nang mamisahi, inya nang mamisahi kita, tu pasti nitu. Kita bisi rumah harat, bisi kendaraan harat, nah, baisi pasangan bungas. Ya, bila kada kita nang bapisah lawan inya badahulu, atau inya nang mamisahi kita, liatakan ja, itu pang ujungnya sudah. Ujungnya nitu. Duit banyak, berapa puluh miliar, berapa puluh triliun, kasambat ja. Bila kada duit nitu nang hilang badahulu, bangkrut misalnya, atau mati, kita nang badahulu bapisah lawan duit nitu. Nah, sebaliknya, amun kita sadakahakan, kita kirim badahulu ka akhirat, di akhirat tu kekal, di akhirat tu abadi. Maka ketika kita kirim badahulu harta nitu, begitu kita ka akhirat, kita tinggal menikmatinya haja lagi. Dan itu salawasan, kada cagaran bapisah lagi. Nah, jadi ujar Nabi, "Fa innama lahu ma qaddama." Maka sesungguhnya harta dia nang sabujur-bujur hartanya nitu nah, ma qaddama, apa yang dia dahulukan. Karena cagaran inya nikmati salawasan dan kada cagaran tapisah lagi lawan hartanya itu. Wa mala warithihi, dan harta warisnya, ma akhara, apa yang ia lambat, apa yang ia dudikan. Nah, artinya tadahulu inya mati. Sehingga apa? Harta tu tapisah lawan inya. Nang inya dudiakan tu nah. Kanapa didudiakan? Inya simpan di bank, inya simpan di bawah tilam, inya simpan dalam lemari, inya simpan di dalam laci. Bakulat duit. Dimakan rayap duit. Dasar ada nitu dimakan rayap nitu duit. Daripada lilipnya manyimpan, Sampai jatah rayap ada. Balubangan duit dimakani rayap. Allah Ta'ala kada katuju nitu. Allah Ta'ala kada katuju duit tu disimpan. Allah Ta'ala kada katuju. Innallaha yuhibbu ayyura atharu ni'matihi ala abdihi. Itu hadis tuh. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu senang, katuju melihat asar nikmatnya atas hamba. Allah Ta'ala tu katuju melihat bekas nikmatnya atas hamba. Jadi kalau ada kita memberi lawan urang tapih baju, lalu baju nang kita beriakan itu kada dipakai-pakai urang, kita jara memberi. Tapi bila dipakai urang tarus, senang kita. Asa bapala ja memberi sidin nitu. Bajunya dipakai tarus, dipakai tarus. Senang kita. Tapi bila kada dipakai, disimpan haja. Bah, kada katuju kita, jara memberi. Apalagi pas kita bailang diulah lap ha pulang. Sakit hati kita. Kada jadi tu pang beri lagi tu. Nah, jadi itu harta tu gunakan. Gunakan di jalan nang diridai Allah, nang disenangi Allah. Untuk sadakah, baik. Untuk infak fi sabilillah, Allah senang. Bahkan untuk kenikmatan diri kita, tamattu, artinya kita ni menikmati harta itu nah, untuk kita. Bukan untuk baagak, bukan untuk pamer kekayaan kepada urang sehingga kita jadi sombong, kada, tapi untuk mensyukuri nikmat nang Allah berikan kepada kita. Allah senang, Allah katuju. Itu bagian daripada syukur. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dengan nikmat Tuhan, habarkan. Ai fa'adhhir, nampakkan. Mahabarakan itu bisa lawan muntung, bisa dengan ahwal, kalakuan. Jadi jangan sangka buruk lawan urang-urang nang baharta nitu, inya nukar mutur nang bagus, nang larang, nukar tapih nang baik, nukar baju nang baik, jangan sangka buruk. Kalau memang duitnya ada, kada papa nukar nang baik-baik nitu. Tapi jangan minta puji urang. Ada duit nukar baju sisisa misalnya, bebinian. Kada papa memang kalau ada duitnya. Asal jangan tatukarakan laki ha. Mamaksa-maksa lawan laki misalnya, maamuk-amuk lawan laki, jangan itu. Ada duitnya, nukar. Kada papa jua, ini menampakkan nikmat nang Allah beri. Oh, bebaju sisisa, karudung sisisa. Niatakan itu menampakkan nikmat nang Allah beri. Bukan baagak. Ini tipis banar nih bedanya nih. Nukar baju nang larang kah, karudung nang larang kah, mutur nang larang kah, sapida mutur nang harat kah. Nya antara baagak lawan manampakkan nikmat tipis banar itu. Tipis. Ini main hati, ini main hati. Bila niat baagak, badusa. Baagak tu napa? Baagak nitu, pakhar nitu baagak tuh. Tandanya, bila takana kada dipuji urang, sarik. Urang kada perhatian misalnya. Urang kada perhatian. Sudah pada karudung sisisa, sudah baju sisisa misalnya. Ternyata kada diperhatiakan urang. Bisa sarik. Tapi amun kita nih mamakai nitu tuh bukan tapandang urang, tapi semata menampakkan nikmat nang Allah beri lawan seorang. Artinya asal Allah Ta'ala aja tahu. Asal Allah Ta'ala aja tahu dan Allah pasti tahu. Nah, Allah nah, artinya ulun nah, artinya memakai karudung nang harat, memakai baju nang harat nih untuk menampakkan nikmat pian lawan di ulun. Nah, selesai. Itu bepahala nitu, bepahala. Karena kaitannya hanya hatinya lawan Allah. Nang dipuji urang kah kada kah, nya kada peduli, nya kadada kaitannya lawan makhluk tuh. Bila dipuji urang, alhamdulillah, itu kanyataan daripada pujian Allah atas nikmat nang dinampakkannya tadi. Bila kada dipuji urang, cukup Allah melihat, mengetahui. Jadi itu silakan aja nukar, napakah nang harat-harat, nang larang-larang. Kalau memang ada duitnya, asal jangan dipaksaakan. Innallaha la yuhibbut takalluf. Allah kada suka urang nang mamaksaakan diri. Allah kada katuju nang mamaksaakan diri itu, Allah kada katuju. Wa ma ana minal mutakallifin, dan aku berlepas daripada urang nang mutakallif, mamaksaakan diri, ujar baginda Nabi. Nabi kada katuju, Allah kada katuju, jangan memaksaakan diri. Bila kada mampu, jangan dipaksaakan. Nah, termasuk takalluf, pemaksaan diri itu nang gawian bebinian wayah ini, nang baarisan-baarisan, nang barang-barang nitu, demi mendapatkan barang harat, demi mendapatkan baju kah, baju nang harat, baarisan. Itu termasuk takalluf, Allah kada katuju. Man, tu dipaksaakan banar nitu. Baarisan nitu. Baarisan nitu nah. Ini ulun sampaiakan nah, sara pian aja mamakai kah kada kah. Kanapa baarisan tu dalam agama kita sebenarnya dicela? Karena baarisan itu, baarisan itu lah, baarisan tuh, itu di situ ada tulul amal, panjang angan-angan, marasa hidup lawas lagi, kada cagaran mati. Tulul amal itu sudah dicela. Tulul amal itu sudah dicela. Marasa hidup lawas kada cagaran mati itu sudah dicela. Rasulullah baisi anak angkat, Usamah ngarannya. Usamah ni nukar sesuatu batimpo sabulan. Tahu Nabi, ceramah Nabi, ceramah di hadapan para sahabat. Nabi daripada sidin kada senangnya nih, nang manggawi Usamah anak angkat sidin pang. Usamah tu anak daripada Zaid bin Harithah dengan Ummu Aiman. Ujar Nabi, ni nah jar Nabi, Usamah nih, inya nukar sesuatu batimpo, ya baarisan sampai sabulan jatahnya. Tu jar Nabi Usamah tu tulul amal jar Nabi, marasa yakin hidup sampai sabulan. Nabi kada katuju nitu. Aku ni jar Nabi nah, malangkah, aku ni asa kada yakin sampai jua kah langkahanku ni ka tanah. Bila aku maangkat batis malangkah. Bila aku ni manyuap nasi jar Nabi, sampai jua kah suapanku ni ka muntung, sampai managuk makanan. Daripada Nabi tu begitu pindiknya angan-angan sidin. Kalau masalah arisan, masalah tu ada ai nang dipuji karena ta'awun alal birri wat taqwa, arisan kurban, arisan akikah, itu dalam agama tu sebagian ulama mengatakan baik karena itu saling menolong atas kebaikan dan takwa. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Tapi bila nang baarisan nitu nang urusan nang babaju sakira harat, dalam agama dicela. Tapi apakah badusa? Kada, kada badusa pang. Karena itu kadada haramnya pang itu, kadada maambil barang urang kada. Ni asing-asingnya nih. Membantui sakira si anu tu badahulu baju harat, Si anu tuh beisi barang harat dahulu. Nah, itu asal kada badusa nitu. Tapi bila nang ditulungi nang ini menjadi sumbung karena inya sudah babaju harat, babanda harat, baisi barang harat, jadi sumbung, dikhawatirkan nang manulungi ini kana dusanya jua karena membantu inya untuk jadi urang sumbung. Amun dihalusi nih, berbahaya banar nih, nih. Nang intinya apa? Syukuri apa adanya. Jangan ada pemaksaan diri. Silahkan, binian ai, baju harat, silahkan pian. Handak nukar baju nang salambar 10 juta, silahkan. Kaya bubuhan artis salambar 100 juta aja. Ai, silahkan kalau memang ada duitnya. Kalau memang ada duitnya, nang samiliar kah salambar. Selama kadada pemaksaan diri dan kadada mamaksa lawan laki. Ini membebani laki kadang-kadang jua. Laki haja tapih gajah duduk, bini handak sisisa nitu. Memberi maras laki. Kada papa kalau handak baju harat kah, mutur harat kah, rumah harat kah. Jangan ada pemaksaan diri, jangan membebani laki. Itu aja. Ada duitnya, silahkan nukar. Ada duitnya, silahkan nukar. Jangan disimpan-simpan jua duit. Bakulat duit kada baik jua. Jangan disimpan, Allah kada katuju. Amun nang baik lagi, duit nitu napa? Duit nitu disadakahakan, baik lagi nitu. Wah, ulun asa kulir ja nukar baju sisisa, caka manyumbang 10 sak samin sagan pesantren, wah, harat lagi binian tu. Asa kulir manukar baju harat, manyumbang sagan masjid haja, pembangunan masjid, harat banar nitu. Tapi seandainya dinikmatinya untuk dirinya dengan niat mensyukuri nikmat nang Allah berikan lawan inya, itu kada dicela. Kada dicela. Karena memang Allah senang, Allah katuju orang nang menampakkan nikmat nang Allah berikan kepada inya. Allah kada katuju urang nang basakit-sakit tu. Allah kada katuju. Padahal duitnya ada, hartanya ada, kawa nukar sepeda motor. Tapi ngaran sayang di duit ja. Nukar, jadi hakun ka mana-mana bajalan batis. Ka mana-mana bajalan batis. Handak habis sepeda motor, tapi umpat urang haja. Takuni napa kada nukar sepeda motor, malaran duit bensin. Ada urang nang baduit, baharta, sampai mati kada sin binian. Kada sin binian, baduit, baharta, umur labih 50 tahun, kada handak babini. Ditakuni kanapa kada handak babini? Manyamani urang. Manyamani urang. Napa? Saurang lapah bacari. Urang nang nyamannya manikmati harta saurang. Ada pintar nitu. Kawin tu kada manyamani urang. Dasar manyamani saurang jua ai. Napa manyamani urang? Ada pintar kalau cara berpikir nitu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi itu tadi lah, harta nang kita dahulukan itu nang ampun kita sebenarnya. Harta nang kita simpan itu harta waris kita. Jadi kita tasarah haja, handak mana kita. Wah, aku handak kusimpan haja, handak kutabung haja. Mati ha, urang nang nyamannya. Dan setiap kali harta itu disalahgunakan, kita tanggung jawab di akhirat. Kita tanggung jawab di akhirat. Anak nang mawarisi harta kita nih, maksiat lawan harta kita nitu, kita dapat azabnya, kita dapat siksanya. Bini nang kita wariskan harta kita, digunakannya maksiat, kita dapat siksanya di kubur, kita dapat azabnya. Ya, nang hari kiamat nitu, kita nih, Karena kita kada bisa membekali pendidikan lawan anak, kada sempat mendidik anak dengan agama, lawan harta haja disurung, lawan harta haja dimanjaakan nih anak nih. Kita mati, kita mati, maksiat tu jalan anak dah. Hari kiamat anak nang kita manjaakan nitu nah kaina menuntut kita. Kanapa? Ketika inya handak, ketika inya dimasukkan ke neraka, inya protes dahulu. Wahai Allah Ta'ala, ulun ni maksiat. Ulun nang ini maksiat karena abah ulun kada mendidik agama lawan ulun. Ulun hanya dimanjaakan lawan harta. Nangapa kahandak ulun, tulusakan. Handak sapida mutur, tukarakan. Handak mutur, tukarakan. Sehingga dengan fasilitas itu, ulun maksiat tanpa diimbangi dengan pendidikan agama. Hari kiamat dituntutnya. Ujar si anak, ulun bila masuk neraka, ulun keberatan bila saurangan haja, bila abah mama kada umpat lawan diulun ka neraka. Ini nang hari kiamat tu nang ujar Tuhan, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nu yughnih." Pada hari kiamat itu lari seseorang daripada abahnya, lari dari anaknya, lari dari saudaranya, lari daripada istrinya, lari daripada siapa nang ada hak-hak lawan inya. Bukah kita, mahindar kita. Kanapa? Karena dituntutnya kita. Kita nang sayang lawan anak, dimanjaakan inya waktu hidup. Begitu hari kiamat, dicariinya kita. Untuk apa? Untuk disiritnya masuk ke neraka bersama inya. Hati-hati kita. Ini bukan masalah sepele, bukan masalah inting ini. Kita ini rancak pikiran kita apa? Kaya apa sekira anakku nyaman hidup bila aku sudah mati. Bila anak tuh jadi pegawai negeri, senang. Apalagi jadi pejabat, sukses. Bahagia hati sudah anak lapas sudah, begawian sudah. Kadada kita memikirakan kaya apa sembahyang anak kita, kaya apa ibadah anak kita. Kadada kita, jarang mikirakan itu kalo. Adalah kita, adalah kita memikirakan itu. Nang ujar Nabi, "Muru auladakum bisalah li sab'i sinin, wadribuhu li asyri sin min umrih," itu nah. Artinya Nabi perintahakan anak kalian umur 7 tahun dengan sembahyang. Mulai 7 tahun tu kita diarahkan Nabi sudah untuk memperhatikan sembahyang inya, suruh dahulu inya. Tapi begitu umur 10 tahun, pukul jar Nabi inya bila kada sembahyang. Kita adalah maarahkan ke situ. Tahu suruh aja. Tahu suruh napa? Suruh nang adalah kita, kaya apa nak sembahyang ikam, kaya apa nak artinya ibadat ikam. Adalah kita sebagai kuitan nih. Amun kita kada kawa mendidik anak masalah agama, sakulahakan inya kepada sakulah-sakulahan agama nitu. Sakulahakan inya ka sakulahan nang di situ diajarakan agama nitu nah. Nang di situ diajarakan tentang ibadat inya nitu. Itu manyalamatakan kita hari kiamat. Ni napa, malajari kada di rumah. Kemudian anak pulang sakulah nang basisnya itu jauh dari agama, nang banyak umumnya. Bukan haram sakulah umum tu kada, tapi imbangi anak nitu nah, imbangi pendidikan anak dengan agama. Bawa inya ke pengajian, bawa inya ke majelis, sakira terbiasa inya ni nah hadir di tempat kebaikan. Kalau kita kada kawa malajari inya, datangakan guru, datangakan guru untuk mendidik inya, malajari mangajinya, Malajari kaya apa wudunya, kaya apa istinjanya, kaya apa sembahyangnya. Amun kita kada kawa nih. Ini kita nih malam Ahad, malam Ahad ini dua kali belajaran, habis maghrib belajaran fikih. Nih sudah masuk ke bab taharah nih. Ke bab taharah. Ada istinja, ada wudu. Karena ada bab sembahyang. Habis maghrib setiap malam Ahad. Bila malam Kamis, malam Kamis belajaran tauhid sifat 20. Sekira tahu, ini nang wajib nih. Ini anak kita ditakuni sifat 20 nih, nang sekolah SMP, SMA, sifat 20 kada tahu. Wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadits, qiyamuhu binafsi, wahdaniyat, kudrat, iradat, sama, basar, kalam. Kada tahu nitu. Manyambah siapa inya? Kita nang berbahaya nih, kuitan nih berbahaya nih. Hari kiamat dituntutnya kita, hari kiamat dituntutnya bukan sekadar dituntutnya itu artinya sekadar menuntut, oh kada, kada ai. Napa? Dibairnya kita, dibataknya kita untuk masuk ke neraka bersama inya. Ini mesti ini nih, mesti kita pikirakan nih. Apalagi zaman wayah ini kakanakan umur nang 2-3 tahun harat memicik HP sudah. Bisa harat pada kita nang tuha nih. Kakanakan-kakanakan tu nah, harat pada nang tuha main HP nah. Tapi nang kewajiban inya, kaya sifat 20 nang wajib bagi Tuhan, takuni. Jangankan kakanakan, nang sudah SMP, SMA, nang sudah balig, kada tahu. Apalagi rukun wudu, apalagi kayapa istinja nang sah. Ini berbahaya ini kita. Berbahaya. Jangan hanya memikirakan meninggali anak harta, harta, harta. Sudah anak nih, becari kada berhasil. Kaya apa memikirakan kasana kamari? Kasana kamari artinya betakun kaya apa sekira anakku nih berhasil dagangannya ini. Pabila mulai tuku, hari apa baiknya? Betakun tuan guru, tuan guru ja kada sing carian. Bedagang napa guru baik? Bingung ai guru nih, aku haja kada bedagang jar guru. Nah. Kada ada nang abut, anak ulun guru ai kada bisa istinja. Anak ulun guru ai kada tahu rukun wudu. Mana ada kita mikirakan itu. Coba mula, coba takuni pian anak pian nang di rumah nang ganal-ganal tu nah. Nak, kam tahulah rukun wudu? Bila kada tahu, kita mesti bersedih nitu. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap amal tanpa didasari ilmu, amalnya kada diterima. Berarti selama ini wudunya tanpa dasar ilmu. Berarti kada sah. Bila wudunya kada sah, malalar ke sembahyang. Berarti inya tuh ini tuturutan aja, wudunya umpatan, sembahyangnya umpatan. Rukun wudu nang anam haja kada tahu, apalagi rukun sembahyang nih berapa? Bila pian baisi anak hakun mangaji, hakun mangaji, pian untung. Pian arahakan inya ke tempat-tempat kebaikan. Pian untung. Napa untungnya? Setiap kali inya baibadat dengan dasar ilmunya nitu, pian dapat jua pahalanya. Inya baibadah tu bila dasarnya ilmu, diterima Allah. Bila diterima Allah, diberi pahala oleh Allah. Bila diberi pahala Allah tu, bila Allah tu memberi pahala, bukan hanya si anak nang manggawi dapat, kuitan dapat jua. Jadi kuitan tu santai haja di rumah, anak nah mangaji, baibadat di langgar, di masjid, di pesantren, anaknya baibadat, anaknya taat macam-macam, zikir, wirid macam dibacainya nah. Kuitan santai haja di rumah, pahala mangalir tarus. Tapi nang ngaran hidup kada malihat masih lawan pahala nitu. Bila sudah mati, nah nitu maka kada takira lagi. Bila sudah mati tu pahalanya kalihatan. Setiap kali anak sembahyang, datang pahala sembahyang lawan si kuitan nitu. Anak baca Quran, datang pahala baca Quran lawan si kuitan nitu. Walaupun kuitan, walaupun si anak nang baamal baibadat nih kada membaca doa haul, kada dibacanya doa arwah, kada membaca nitunya. Si anak nang baamal saleh nih, bila inya baibadat, kuitan dapat pahalanya nitu. Tanpa mangurangi pahala nang didapat si anak. Membaca doa arwah lah, membaca doa haul kah? Allahumma awsil thawaba ma qara'na wa ma fa'alna, ya Allah, sampaiakan pahala bacaan ulun, sampaiakan pahala gawian ulun lawan roh abah ulun, roh mama ulun. Perlu itu kah? Kada perlu. Kada perlu nitu amun si anaknya. Amun nang mangumpulan urang banyak, kada lain anak. Mangumpulakan urang banyak, kita mahaul kuitan, maarwahi kuitan, nang manyurih urang kampung nih, parlu doa arwah nitu. Karena lain anak. Amun anak nih kada perlu doa arwah, doa haul kada perlu gin. Kenapa sebabnya? Karena anak tu ada sebab adanya kuitan. Kuitan bausaha loh, bausaha tapaluh-paluh. Hanyar ada anak, takuni abah ikam. Hah? Nih kuitan santri nih, takuni ha. Bah, pian bah lah pang maulah ulun tu. Tapaluh-paluh sidin. Nah, karena usaha sidin, usaha sidin itu nah, akhirnya ada kita. Kita ada. Nah, lalu si kita nang ini ada. Kita nih ada kalau berkat abah mama. Jadi apa nang kita gawi, apa nang kita kerjakan, abah mama pun dapat pahalanya jua. Karena abah mama merupakan sebab wujudnya kita, sebab adanya kita. Urang maulah langgar, maulah masjid. Gara-gara si urang tadi masigit ada. Lalu ada urang baibadat di masigit situ. Saapa haja banyaknya urang baibadat di masigit itu nah, nang maulah langgar tu nah, nang maulah masjid nitu nah, dapat tarus pahalanya. Karena apa? Karena sabab sidin maulah masjid di tempat nitu, urang ada baibadat di situ. Itu sebabnya jua. Sama anak kaya itu jua. Karena adanya kuitan, lalu anak ada. Maka apa yang diperbuat si anak, kuitan dapat jua pahalanya. Ni untungnya urang baisi anak nang paamal paibadat. Pian ni hadir ka majelis ilmu. Pian ni hadir ka majelis ilmu. Hadir di majelis ilmu itu pahalanya liwar besar, liwar ganal jua. Ujar Nabi, "Julusuka fi majlisi alim khairun min tatawwu'i alfi rak'atin, wa min iyadati alfi maridin, wa min tasyyi'i alfi janazatin." Engkau duduk di majlis satu orang alim. Satu orang alim aja kita mengaji tuh, duduk sih kan, duduk aja kalimatnya. Kita duduk di majlis ilmu. Kita duduk di majlis ilmu. Balum kita mendengari palajaran dari guru, apalagi memahami, apalagi berniat maamalakan, sekedar duduk, tapi turun mulai rumah tuh handak menuntut ilmu, duduk inya di majelis, duduk di majelis. Perkara paham kada paham, itu lain masalah. Perkara inya kawakah maamalakan atau kada, itu tagantung taufik hidayah Tuhan pulang. Nang jelas inya duduk di majelis ilmu. Niat mulai rumah handak menuntut ilmu. Duduk di majelis ilmu. Itu pahalanya sudah liwar ganal. Duduk di majelis ilmu lebih besar pahalanya dari sembahyang 1000 rakaat. Lebih besar pahalanya dari membesuk 1000 urang sakit. Lebih besar pahalanya dari mengantar 1000 jenazah ke liang lahat. Ayo bayangakan itu. Ganal banar kalu pahalanya. Sekadar duduk di majelis ilmu lebih besar pahalanya dari sembahyang 1000 rakaat sunat. Tarawih berapa rakaat? Tarawih 23 rakaat. Tarawih itu 23 rakaat saja, tarawih 20 rakaat, witir 3 rakaat, jadi 23 rakaat. Sajam kurang labih lih. Dilelembetakan sajam. 23 rakaat ulun witir tu nah, dilembetakan sajam. Asa lapah banar sudah. Mancari nang laju ha lalu. Di sana, di sana talaju 5 menit. Hakun beliung pada langgar surang. Nah, mencari nang capatnya aja nih tuh. Ini 1000 rakaat. Pahalanya nih, pian duduk di majelis ilmu lebih besar pahalanya dari sembahyang 1000 rakaat. Nyamannya dapat, nyamannya mencari pahala nang ganal melebihi sembahyang 1000 rakaat. Sekadar duduk di majelis ilmu. Dan nang lebih untung lagi, nang dapat pahala itu bukan hanya si kita anak, bukan hanya kita sebagai anak nang mendapatkan pahala itu, kuitan kita, orang tua kita dapat pahalanya jua, dapat pahalanya sama dengan apa yang kita dapatkan tanpa mengurangi dari pahala yang telah Allah berikan kepada kita. Ada himung lah kuitan. Apalagi mun kuitan sudah dikubur, malihat pahala nih, pahala kiriman anak pian nah, inya duduk hadir di majelis ilmu. Nah, pahalanya senang kuitan. Jadi bagi kita-kita nang kada baduit, nang kada baduit jangan dipaksaakan mahauli kuitan, maarwahi kuitan, cagaran bahutang-hutang. Kada usah. Kada wajib, kada wajib. Ini bujuran nah, kada wajib nih tuh. Baik, mahauli kuitan baik, maarwahi kuitan baik. Tapi amun cagaran dipaksaakan, bahutang-hutang, hutangnya kada kawa bayar. Napa? Kaya apa pang handak mangganang kuitan tu? Banyaki amal saleh. Banyaki amal saleh. Rancaki tulak ka majelis ilmu. Dan kini ja, apa nang kita gawi itu, menurut riwayat, Allah nampakakan, Allah tampayakan, semacam ada layar, layar di kubur kuitan itu, yang di situ kuitan mamonitor, malihat gawian anaknya di dunia. Ada riwayatnya tak? Sehingga bila anak itu taat, kuitan gembira, bahagia melihat si anak nitu. Tapi bila anaknya maksiat, kuitan bersedih. Jadi bila kita nih taat, kuitan dikubur senang, bahagia, gembira dengan gawian kita. Itu bakti lawan kuitan itu. Daripada nang saban tahun mahauli sidin, maundang tuan guru macam-macam. Baik pang nito, baik pang nito. Tapi setahun sakali haja. Sisanya maksiat haja digawi. Sisanya napa? Maksiat haja digawi. Itu manyakiti kuitan sapanjang tahun, mahimungi satahun sakali. Lebih baik nang artinya, lebih baik napa? Kita kada baduit. Kada usah dipaksaakan mahauli kuitan nitu, tapi kita gawian taat. Bila asa handak nahap dihadiahi kuitan, dihadiahi basambat ngaran sidin, asa handak nahap lagi. Ya Allah, biar bahasa Indonesia haja. Allah Ta'ala paham haja, kada sarana bahasa Arab, daripada tasalah-salah bahasa Arabnya, timbul Arab sasat. Ya Allah, artinya ulun hadiahakan pahala sembahyang ulun, pahala puasa ulun, pahala zikir ulun, pahala tasbih ulun, pahala salawat ulun, pahala ulun hadir ka majelis ilmu, ulun hadiahakan sagan abah mama ulun nang di kubur. Nah, sampai pahalanya. Allah Ta'ala paham haja bahasa kita tuh. Allah Ta'ala kada urang Arab, kada. Nah, itu. Nah, jadi nang panting kita nih napa? Nang panting nih masalah, kembali kepada masalah harta tadi. Amun kita sayang lawan harta, bila kita handak menikmati harta sagan pribadi kita, napa nang kita sadakahakan, napa nang kita impakkan, itu nang kita nikmati cagaran di akhirat. Tapi amun kita tabung, kita simpan, itu sagan waris. Nah, bila handak nang kaya itu, ayu ja. Tapi siapakan waris nih. Siapakan waris nih, karena harta nih nang kababanyakan nih, rumah, mutur, amun tabariakan kada ja, sayang baik sagan anak, ayu ja. Siapakan warisnya, sakira apa? Sakira kita dikubur nyaman. Amun cagaran diwarisakan harta nih ka anak, anaknya cagaran maksiat, kita sangsara dikubur. Nah, amun kita warisakan kepada anak, anak ni inya urang saleh karena kita didik dengan pas, kita warisakan mutur lawan inya, digunakannya sagan ka majelis taklim, nah senang kita, kita dikubur malihat bepala haja, artinya mawarisakan mutur lawan anak, sagan tulak ka majelis taklim anakku, bepala haja nitu, senang kita dikubur. Amun diwarisakan mutur ka anak nih, ngaran kita kada sawat mandidik inya agama, sagan maarak bebinian wara. Wah, sangsara banar kita dikubur nitu. Rumah sing ganalan digunakannya sagan maulid, sagan maulid Nabi, sagan balajaran di rumah. Bah, senang kita dikubur nitu malihat nang kaya itu. Rumah tu, Pak, bila kita gunakan sagan maulid Nabi, ada riwayat dari Habib Abu Bakar Attas Al-Habsyi, ada kisah nih. Tapi ini jam 10 pang sudah, nah, ayo ringkasnya haja. Ringkasnya napa? Bila rumah tuh di situ dibacakan maulid Rasulullah, maka roh kuitan nang ampun rumah nih, ampun rumah nih, itu akan dibangunkan Allah, lalu kaina dibawa ke hadapan Rasulullah. Jadi bila pian handak mahimungi kuitan, rumah tu nah, undangi urang nang membaca maulid ka rumah tu. Karena dalam riwayat itu dikatakan setiap kali ikam nakai, ada kuitan nih, murid Habib Abu Bakar Attas Al-Habsyi dalam mimpi nang anak. Jadi nakai, setiap kali ikam mengumpulakan urang di rumah paninggalanku nitu untuk membaca maulid Nabi, maka di saat itu ruhku diizinkan Allah untuk duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tidak ada waktu yang lebih membahagiakan aku, nakai, melebihi waktu di mana ikam mangumpulakan urang untuk membaca maulid di rumahku nitu. Karena di saat itulah Ruhku dapat izin dari Allah untuk duduk bersama makhluk nang paling dicintai Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu nang anak nang bakti ngarannya nitu. Ni rumah sing ganalan, mati, diwarisi ulih si anak. Sakalinya sagan anak, nah, diskutik, nah. Bajujugitan di situ, macam-macam. Kada sengsara lah kita nang mawarisakan rumah sagan si anak, kalakuannya nang kaya itu. Ya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.